Molweni bahlali baseNtshintshana nabahlali base-Eastern Cape. iSouth Africa yonke noba ngubani olapho okhoyo njengangoku sivakashele umakhelwane uzawuzazisa uba ungubani, wakhe apha kwaNikwe. Sineenjongo zokuba siyahlala ekuhlaleni singavakalelwa ngabantu ngoba sizalwa nabo okanye asihlobananga nabo, but ukhona omnye wabafowethu osithintileyo ukuba ubona imeko kabhuti ingathi idinga ukufakelwa isandla nezi bags. Ngoku ngalo mzuzu sizoncokola naye gqabagqaba, incoko yethu ayizuba nde. Tata, ungubani wakwabani? Wafika nini kwaNikwe? Ndizelwe kwaNikwe, ndizelwe ngo-1965 kwaNikwe. Ndizalelwe kwaNikwe. kwaNikwe ndingathi nje kwaNikwe ndingumntu wakhona, ndiyinzalo yakhona. Igama ungubani kabani? Umqondisi igama waSophazi eMabheleni. Awubhele. Kule meko okuyo ngoku uzibona ukuyo, eli khaya lafika lakhiwe nini ikhaya eli apha kwaNikwe? Ngomphi unyaka? Ikhaya elapha kwaNikwe ndingathi lakhiwe ngabo-1987. Yho, 1987 bendiseNatal. yeah. Umzala esahlala lapha ekhaya benomakhulu. Mama kamzali usebenza phi eGoli. Ke ndahlala ke nomakhulu ngikhulwe nabo nomzala. Umzala wathi wagcina wayeGoli uSipliyeni. Ngoku uhlala nobani? Cha, kwangoku ndihlala ndodwa ndingangoku. Xa ujongile iminyaka ngoko suyihlala wedwa apha endlini mingaphi? Yho, mininzi kakhulu ngoba oko ndahlala ekhaya mna kodwa akukho kwalapho ndaphinde ndaya khona. Kule minyaka inoba ingapha 23 uhlala wedwa, abantu basekhaya phaa bakhoya bayabuya phaa bahlala khona ngoku? Ya, babantu wena tata abebuyi. Xa kunoba bebuye bahleli phaa baye bade batshonela khona, bafihlelwa khona enye into ebangisusidabuso kubo. Akudabukisa makhelwane, ndiyabonga kakhulu makhelwane. Kulungile makhelwane. Heyi uxolo, imeko esiyibonayo, xa isifiso sakho ungathi yintoni ngoku? Isifiso sam, Xa bekhona umntu othi uzokunceda ungathi ufisa ukuncedwa njani? ndingafisa ukuncedwa ngaloo ndlela bandinceda ngayo, kodwa sibe sibonisana ukuthi uyayibona into nje nam bendiyayibona uba yile indonakalela ngoku. Makhelwane, ndicela ntoni? Uncedo. Enkosi. Kwaba bantu basekhaya bemane beshona seweva bashona, zange ukwazi kwa ukuya esingcwabeni? Zange ndikwazi ukuya esingcwabeni ngoba bangcwetyelwe khona uba imali yokuthi babuyise eGoli ibingekho ukuthi babuyise isidumbu khona. Xolo ngoku xa kunetha umisa njani? Indlu ayivuzi? Hayi noko ndiyame konini kolingavuzi, iyavuza kona kolingaphambili icala. Licala elilodwa elingavuziyo. Akekho umntu okhe afike apha azojonga isimo esi akuthembise mhlawumbe ngoncedo? Bekwandithembisa umfana walapha efletini phezulu apha ngakwamakhelwane wakho ngakwathi Sinosipho efletini, wathi izubuya namagenge alapha wamasa wa-AFP. Okay. Igama lalibiza kanjalo. Hayi, masike sijonge apha ngaphakathi ukujonga nje imeko, kodwa makhelwane uzoncedakala ngoku ngoba sizopapasha le ngxelo, sijonge uba abantu bangathatha badibanise ntoni nantoni, ngoba nyhani xa sijongile isimo sokuhlala le ndlu ingakuwela noba kunini. Abantu bacinga uba kuhlala mntu apha xa bejongile, but ukhona. Siyayihlonipha into yoba usahlala ekhaya, abanye abantu bayahamba bayotshipha endaweni abahlala kuzo basishiya kwalapha emakhaya. Ndiyakwazi ukutshipha mna makhelwane, ndoko ndandivele ndisebenzile khona, kodwa ukutshipha zange ndikwazi ukutshipha. Ma ndihleli inyanga ibingapheli nje ndihleli emsebenzini, iveki mazibe ntathu ndiqhamukwe nje ekhaya ndibe ndiphinde ke emva kwalezo maveki. Kahle kahle alithandi ikhaya? Bengilithanda yile nto yoba kodwa ndishiphile, so ndiveze madlana nginayo noba luphalishana khona uba uba ndisiqwanga uba iyi.
Okokugqibela nje Makhi, ngoku into yokutya nesimo sokuhlala wenza kanjani? Into yokutya mhlekazi wam xa ndincedwa ngoku yile nto yimali le 350 ukwazi ukuthenga ukutya, isaka nje elikhulu elivakalayo ndiyazi uba kuzokuphela inyanga bendirhole kakuhle. Ndiyabonga. Enkosi, siyabulela bazalwane. Izitena njengoba zime kanje zibambe ukuba ingawi kweli cala. Ngapha njengoba kubonakala umhlaba uyehla phaa kuplango Sisabambelene nalapha kweli cala wenzela uba ingawi. Oh. Phela siveza hayi nalapha ekamereni yabona uba nalapha ingawa noba kunini. Kodwa hayi Makhi, isikolo sasekuhlaleni ekhaya unaso ngoba omnye umntu ngabe seyawa kudala. iyade Kudala uba bongayenzanga le nto uyenze apha. ndiyabonga Hayi. Uthini umyalezo wakho wokugqibela nje emntwini ongathi ufuna ukukunceda? Umyalezo wakho xa uzicelela uncedo ebahlalini. Ndingazicelela uncedo kubahlalini ngaphambi kokuba besigcwelise uba bahlali sihlangene nomntu osihlanganisayo njengabahlali njengomfowethu ofikile. Sibonge kumfowethu nabahlali basimamele nomfowethu kumamfowethu sihlangane njengabantu bonke ubunkinga bani. Hayi, siyabulela. Molweni kwakhona abahlali. Silapha kwaNikhwe, sihleli nomhlali owalapha kwaNikhwe uzawuzazisa kwaWard 17 ongumakhelwane katata ebesimvakashele namhlanje ekuseni. Tata, ungutata ubani? Utata uMazingisa. Tata uMazingisa, njengomakhelwane uziva njani ngesimo sokuhlala sikatata? Hayi, isimo salo tata sidlakadlaka kakhulu, yimbi indawo ahlala kuyo. Njengoba uyibona inje tata, isifiso sakho njengomakhelwane umfisela ntoni utata? Ndimnqwenelela uba angase nje ancediswe ngurhulumente amakhaya ahlale njengabantu bonke. Unyaka ozayo siyovota tata. Umyalezo wakho kumagosa asekuhlaleni, ezo zinto ziquka ooceba, oo-ward committee njalo njalo noomeya nabanye ke abantu abahlala eziofisini zakwa-housing nakwezi ke zo-disaster management. Ungathini phaa kubo njengomhlali obona le ntlungu ilapha singabantu abayovota kunyaka ozayo? Ndinqwenele uba iziphathimandla masondele zimncedise lo mfana abe nendlu njengabantu bonke. Nantsi into endiyicelayo kuphela kurhulumente. Siyabulela.